Tervist! Imeilusat reidät teille kaikille! Kui te olette seda podcasti YouTubes ka videopildiga vaatamas, siis te juba saate aru, et see nädal on asjad veidikene teisiti. Kui tavaliselt eelneb meie ägedale külalisosale minu väikene soolo osa siin alguses, siis see nädal esmaspäeval oli minu tervis väga halb ja ma otsustasin, et tead mis, Maria, sa ei tööta mingi hiiglasliku produktsiooni heaks, sa võid asju enda moodi teha ja ma otsustasin, et see nädal ma ei läinud stuudiosse seda salvestama, tõesti, mul oli seda puhkepäeva väga vaja ja nüüd olen ma omadega ilusti reedesse jõudnud ja tervemaks saanud, nii et tundub, et see puhkepäev tasus ennast ära. Ma salvestan seda ka täpselt samal päeval, kui te seda kuulate, mis on nii naljakas, mitte tegelikult samal päeval, päev enne, aga ma tunnen, et ma olen nii palju kuidagi lähemal teile ja osa minust tahakski neid soolo-osasid hakata vahetult enne salvestama, siis need on nagu värskemad. Võite teada anda, mis te sellest arvate. Igal juhul, täna ma pikemalt teie aega siin alguses ei raskagi, me vaatasime uudiseid. Ma ei taha kunagi öelda, et mitte midagi ei ole toimunud, sest alati on toimunud midagi, aga ma ei olnud see nädal sellises tujus, et asjadest ülevaade anda. Ma olen osaliselt nagu mingi orav rattas olnud ja üritan ise endaga lihtsalt toime tulla. Ja teistpidi otsusin ma mitte seda soolosa pikemaks venitada ka sellepärast, et tänane episood, see külalise osa ma nüüd mõtlen, on nii äge. Nagu te reaalselt ei kujuta, et kui äge see on. Meile tuleb külla Franz Malmsten. Miks ma teda otsusin külla kutsuda? No esiteks sellepärast, et ta on olnud igas viimase kuulses Eesti filmis ja kuidagi teda on nii palju meedias näidatud ja temast räägitud. Teiseks, sest mul on alati selline väikene sportlik huvi olnud tema vastu natuke, nagu mul ka Kelliga oli, et mind lihtsalt huvitab, milline ta päris elus on. Seda me täna vabandust, mu nohune nina. Seda me ka tänases episoodis teada saame. Ja kuna suvi läheneb, see nädal said läbi näiteks kõik minu eksamid, ma tegin ära kõik 6, millest 4 olen ma juba ka väga hea tulemuse, nagu olen tulemuse kätte saanud ja olen väga rahul. Nii et minu jaoks algab see nädal suvi. Nagu täielikult. Nii et ma otsusin Fransult uurida tema suve bucket listi tegevusi ja nagu koguta veidik inspiratsiooni temalt ja meil oli nii hea flow, ta oli suurepärane rääkija, ta andis nii palju ideid, nii et ma isegi raske teie aega ja lasen teil seda interviewd nautida ja ma võin saladuskattele öelda, et see on vist minu selle hooaja kõige lemmikum episood. Vähemalt seda salvestada oli ülilivinge, mis sest, et ma olin isegi natukene tõbine seal. Võibolla saad aru, võibolla mitte. Igal juhul ma väga loodan, et te nautite seda sama palju kui mina selle tegemist nautisin. Ja kuna me nüüd peale seda interviud ei kohtu, siis olge tublid ja minuga üksinda kuulete järgmisel nädalal. Seal ma olen kindlasti ka soolosas olemas. Ja ma loodan, et te olete sama elevil suve pärast, kui mina olen. Ja andke teada, kas ma peaksingi neid soolosi tegema äkki kodus vahetult enne, see on kind of fun. Ja täna me karjääristuudiot ka, kes on selle podcasti tehniline partner, kes küll selle osaga, mis ma siin täna kodus teen, mind ei aita, aga kogu see külalise setup see on endiselt nende poolt püstipandud. Nii et aitäh neile ja nautige minu intervjuud Fransuga. No tere, Frans! Tere! Ma ei suuda uskuda, et me oleme lõpuks leidnud ühis aja, et siin stuudios olla, sest see on paras pähkel olnud meil ühist aegu. Jaa, see on täiesti uskumatu, see on täiesti uskumatu, sest et sul on nii tihe graafik, et see käi. Minul on tihe graafik. Vaba, sinul on iga päev vaba ja me reaalselt kauem oleme seda intervjuud üritanud paika saada. Kaks kuud, ma oleks 3 nädalat pakkunud praegu. See on veel kauem, kui ma arvasin. Aga no seda enam, see on olnud väga väärt ootamist. Nii et mul on rõõm. Mul ka. Meil on nüüd siin eelnevates episoodides olnud ka arutelu selle üle, et sa kogu aeg mainisid, et mul on võtted ja ups, tuli hoopis välja, et sa olid maski saates. Kuidas seal oli? See oli raju. Lähed kohale, kellegiga rääkida ei saa. Lähed oma boksi, kus sa oled üksinda, sul on 2 kruusi. Kohvikruus, veekruus, mõlema peal on sininahv. Sa oled seal ise endaga, sööd pähkleid, siis tuleb kostüümikunstnik sinu juurde, paneb sulle riided selga või noh, aitab sind ja siis oled jälle üksinda pärast esitust. Väga üksik. Kas seal saates osaledes oli mingi ametlik reegel ka, et kui paljudel inimestele sa tohid rääkida või see oli pigem sinu enda otsustada ja teha? Ei, ma ei tohid mitte kellelegi rääkida. Päriselt. Ja kui kellelegi ma rääksin, siis ta pidi tegema konfidentsiaalsuslepingu.
Päriselt? Jaa, nii et kui keegi pidi teada, sai teada, siis ta pidi ise ka uue lepingu tegema. Et see on, käibki niimoodi, et kui sa pead kellelegi oma pereliikmetest ütlema, siis tema teeb ka oma lepingu. Oli seda raske varjata või? Tead, ma arvasin, et on raskem, aga jumal õnneks kõik mu lähedal olevad inimesed on üsna busy beat, et nad ei jõudnud väga palju vaadata seda. Aga mõned ikkagi ammustasid läbi ja seal mingi võitlus toimus, aga see ei olnud väga raske õnneks. Sest mulle allikad räägivad, et isegi su ema sai alles siis teada, kui finaal oli eetris, on see tõsi? Jaa, ei keegi mu perest ei teadnud. Nii et sellega läks hästi, kuigi ma tean seda, et Monu kirjutas mulle, et tädi oli kogu aeg öelnud, et mina konud, et see ei ole viitsiks teha seda. Ja lõpuks siis teda ma suutsin üllatada, aga jaa, nad mitte keegi teadnud. No suurepärane, siis oli üllatusmoment suur, ma kujutan ette. Ja. Mis sul veel vahepeal toimunud on? Teadagi õpime me koos BFMis, kas sa üldse kooli jõuad ka vahepeal? Jaa, no see on nüüd kahe otsaga küsimus. Kooli maja me ei jõua väga, aga no BFM erial ongi siuke, et sa oled pigem koolimajast väljas, sa oled kuskil, no hetkel meil oli võtteperiood, kuus nädalat, ehk siis iga nädal oli ühe tiimi film, nüüd see lõppes ära. Ja siis on nüüd ootab ees eksami periood, aga see filmi nädalad olid väga lahedad, see oli väga tuus, on lahe on töötada noortega ja meil on nii äge kursus, et nad, sealt tuleb väga palju häid filme tulevikus, ma arvan. Väga äge. Kas suve tulekuga on sul loota ka vabamat graafikut või pigem on vastupidi, et suvel lähevad asjad just kiiremaks? Suvel läheb alati käest ära see asja. Et eelmine nädal oli veel täitsa vaba, selle nädalaga on pool suve kinni. Ja ma loodan nüüd, et midagi jääb alles. Praegu seisuga midagi on. Kui palju sa üldse ise pead nii-öelda seda piiri sinna ette panema, et okei, rohkem ei mahu sellesse nädalasse. Ma tahan natuke suve endale ka. No sellega on see, et ma praegu võtsin vastu ühe filmi, kus ma ei mängi, vaid ma olen kaamera abis. Oho, ja siis seal on see, et pigem öeldakse, et need on need kuupäevad ja see on kõik. Ja siis ei olegi midagi eriti vaielda, aga ma arvan, et mingi võitlus ikka käib, et ma mingit tööd näen, et ma ei sõltse puhata, siis ma ei võta vastu. Ma ei tea, tihti peale võtan pigem, ma ei tea, noh. Kui asi meeldib, siis ma võtan. Arusaadav. Kui tihti sul seda juhtub, et su sõbrad, noh eriti suvel, käivad ringi, elavad oma elu, kutsuvad umbes iga õhtu välja ja sina oled see, kes on pidevalt, et sorry, mul on töö. No see on terve elu. Terve elu niimoodi, jah. Kas siin see häirib ka või oled juba see on päris, ta on ränk, jah. See on kõige keerulisem, aga ütleme, et siin on see, õnneks on see, et enamus mu sõbrad on hetkel umbes sama tihedas graafikus, et tegelikult kõik, no praegu on see faas, eks ole, et minu suguses vanuses inimesed otsivad, mida nad tahavad teha, see tähendab seda, et nad teevad suht palju. Katsetavad. Ja palju korraga. Aga seda on küll päris palju, et kutsutakse ja ega ei saa minna. Et see on olnud, ma ei tea, alates 7-8. Klassist minu meelest hakkas see pull pihta, kui ei jõudnud enam kuskile. See on tüütu, aga siis kui leiad selle vaba hetke, just see nädal oligi teisipäeval, mul oli vaba õhtu ja siis ma kutsusin sõbrad enda juurde, et teeme grilli. Ja tegime grillisime, et selles mõttes, et kui on see vaba hetke, siis ma kutsun ja loodan, et nad tulevad. No teisipäev on üsna suvaline päev, millal tulla, aga lõpuks me ikkagi tegime. Joga tore oli. Ja siis võib-olla on ka see, et need harvad hetked, kus sul on see vaba õhtu, siis need on ka erilisemad, sest see ei ole selline igapäevane asja. Absoluutselt. Et siis oskad neid rohkem väärtustada. No meil on käes mai viimane nädal. Suvi on põhimõtteliselt ukse taga juba. Milline sinu suvi välja näeb? Ma saan aru, et ilmselgelt enamjalt töötad, aga nendel harvadel, vabadel hetkedel, mida võtab ette Frans Malmsten? Oi, mis ma noh, minu põhilised tegevused on seotud kuidagi loodusega. Et mulle väga meeldib loodus, mulle väga meeldib vesi, ma käin kas ujumas võimalikult erinevates kohtades, kas matkamas, kus kõik need, et need on mu põhilised lemmikud tegevused või maal olen. Selline, aga no seda on tõesti aastasse on seda vähem olnud, aga ma ikkagi üritan. Kui sa peaksid praegu, ja see tuli mul väga spontaanselt, soovitama minule, kes siis eelmine suvi ma ei ujunud mitte kordagi looduslikus veekogus. Nii, ma lõpetan. See on, head aega. See on...
Ma isegi ei tea, kas see on minu jaoks ettevõtmine, kas ma pole harjunud, kas mul ei ole sõpru, kes seda teeks. Kõik on vabandused. Kui sa peaksid ühte kohta soovitama, kus pole palju mingid limased vetikaid, enam vähem sa tujuda, pole väga külm, mis koht sa oleks. Karjäärid on alati soojad. Aga männiku karjääris on alati nii palju inimesi. Jaa, Porkunis on ka, aga Porkunijärves oled käinud või? Ei. See on lahe koht. Mulle meeldib see. Seal on, aga seal on ka palju inimesi. Seal on üppetorn, mis on tore. Saab üppata. Siis seal on olemas putka, kus saab purksi. Siis seal on väga tore. On Porkuni väga mõnus ja seal minu meelest on soe ka. Aga karjäärid on enamasti ikka kõige paremad. Ma oletan eelmine aasta ma Saaremalt. Ma ei tea, ma pean üles otsima selle. Ma võibolla hiljem kuidagi saan saata. Mingisuguse järve me Sonjaga leidsime. Me sõitsime kuskil Saaremaal. Ja siis järsku oli üks karjäär, mis on umbes, ma ei tea, sellest tuudiost, ma ei tea, 4-5 korda suurem, üsna väike, hele sinine, astud kaks sammu, see on üle pea vesi, saad kohe ujuda ja see oli täiesti uskumatu. Ma ei tea, mis see oli, ma pean üles otsima, see oli väga äge. Kui sa selle üles otsid, siis me paneme nime ekraanile, nii et YouTubeist kõik leiavad selle soovituse kindlasti üles. Ma nüüd pean meeles pidama, et ma seda soovitus su käest ka küsiksin. Ja, ma pean meeles hoidma. Ja, aga suvest rääkides, siis tegelikult meil on ka kindel plaan täna sinuga. Ja. Miks me su siia kutsusime? Ma palusin sulle ette valmistada 5 tegevust, mis on siis sinu suve bucket listis. Esiteks sellepärast, et olles sind teistes saadetes või intervjuudes näinud, siis sa oled minu jaoks jätnud sellise mulje, et võibolla mitte kõige tavalisem noor. Eriti just see aktiivsus, looduslähedus, kõik selle juures mulle väga meeldib. See on see osa, mida mina endast üritan ka rohkem nii-öelda ennast sinna poole pushida. Ja teiseks ma vajan väga inspiratsiooni, sest ka mina olen see suvi enda bucket listi väga tõsiselt ette võtmas. Võibolla ka mõni kuule saab endale siit häid ideid. Nii et, mul on ka plaan. Ma valin ühe tegevuse sinu bucket listist välja ja ma teen selle kindlalt ära see suvi. Ja ma, kui läheb hästi, siis ma teen sellest kindlasti ka video. Sest mul on tunne, et ma pean endale mingid eesmärgid püstitama. Muidu see ei lähe loodusesse. Ja muidu ma istun basseini selle terve suvi, nagu kõige tavalisem noori inimene üldse. Võt, ühesõnaga, alustame sinu bucket listiga. Mis on esimene asi seal nimekirjas? Nii, minule esimene on, ma ei pannud neid selle mõttes eelistusjärjekorda, ma ei ole seda läbi mõelnud, aga mu esimene, mis mul kirjas on, eks see esimene, mis mul mõttesse tuli, oli see, et mul on oma kämper, kämper vänsis. Wow. Ma tahaks selleks Soome minna. Sellepärast, et Soomes on, see on ju miljoni järve maa. On, jah. Ja seda ma tahaks näha. Mulle meeldib, et ma juba jään sulle alla loodusalaste teadmistega, aga mul on väga põnev. Aga sa tead, mitu saart on Eestis või? See info võib olla vale, ma ei mõleta enam. No aga mitu teada? On, üllata mind. Paku. Ei, palun üllata mind. Ei, paku. Ma olen nii halb pakku. Ma olen vaitseni, kui mul tulevad praegu geograafia tunni flashbackid reaalselt. Mis see küsimus oli? Mitu saart on Eestis? Mis selle nii annad? Mis te pakute? Mis te pakutab? Palun aidake mind välja. Ei, Helen, Anna, sina aitad mind välja. Sa aitad mind välja või muidu me ei tööta enam koos. Teie pakkumine. Oota, ma samal ajal googeldan. Mitu saart on Eestis? Ei, oh my god, Eestis on 2015 aasta seisuga kokku 2222. Lihtne number jätke kõik meelde. Ei, no ma oleks nagu 12 pakku. Aga selle sees on vist mingisugused jubinad ka, aga jah. 2222 saart on Eestis. Ilus number. Absoluutselt. Aga Lätil? Mul ei ole õrnaimugi. Üllata mind nüüd. Null. Kolm. Oh, wow. Lätil ei ole mitte ühtegi saart. Ja see läheb kokku sinu plaaniga minna kämpervänniga Soome. Kuidas? Sellega, et Soomes on miljon järve, see tähendab, et seal on miljon saart ka. Okay. Must be. Üli. No ma ei tea, palju seal nüüd tegelikult on, aga nii öeldakse. Üli nii, et mul on plaan endale võtta see pisike mingi kummipaat ka kaas, et saaks sõita nendele saartele ka, kui ma läheks. Mm-hmm. Tuleme korraks selle vänni juurde tagasi. Kus sul üldse tuli idee seda ehitada? Ma väga loodan, et me saame siia illustreerivad pildid ka ekraanile juurde lisada. Ei tea, vaatame seda asja veel. Aga see tuli tegelikult päris ammu. Ma mäletan, et ma tõgin oma esimesi kavandeid. Wow. See võis olla 8. 9. klass või varem veel. Ma ei tea, millal. See tekis vist sellest, et oli, ma võin eksida, aga Viljandi burger, nad ostid endale vana Mercedes bussi, mille seest nad tegid purkse.
Ja mulle meeldis nii räigelt see automudel. Ja siis ma vist enne seda olid need campervanid juba meeldinud, aga siis mul tekis kinni sideks, et see on see mudel. Et sellest tuleb campervan, et ma ehitan seda, nii ma olen vaadanud alati sellest teid campervani videoid. YouTubeis põhimõtteliselt pole ühtegi videot, mida ma ei ole näinud. Ei ole olemas ühtegi layouti, mida ma ei tea. Ja ma proovisin igasugused lahendusi ja siis kaks suve tagasi või kolm suve tagasi tekis võimalus mul see mudel osta. Ma ostsin selle kohe ära ja seal sees oli juba voodi olemas, sellega ma ei ehitanud midagi. Aga seal oli üks probleem, mis mul tekis ajaga, oli see, et ma saan püsti seista. Ja siis ma uuendasin enda camper selle bussi. Täpselt sama nagu nina on sama, lihtsalt et kere läks pikemaks ja kõrgemaks, nii et nüüd ma saan seal sees püstiga seista. Ja nüüd ta on mul valmis ehitatud, niimoodi, et ta põhimõtteliselt, jah, ta on põhimõtteliselt täitsa valmis. Et ta on valmis olema süükseks, et nädal aega saab temas rahulikult elada. Ossa raks. No tushi ruumi mul ei ole tehtud, aga mul on tushi asjad olemas kõik, nii et õues saab seda teha. Väga-väga lahe. Mul on tunne, et mul inspiratsiooni tuleb sellest episoodist väga palju, aga siis tuleb vaadata palju, ma ka päriselt ära teostan. Ei, no see on suurepärane. Mõtles, ma ei luba järve... midagi. Sul on niimoodi. Nii. Sa saad põhimõtteliselt ainult kütuse kulu eest ja kui vajadus, siis autorendi ind ka, eks ole. Sa saad endale nädalaks aeks üks kõik kui kauaks võtad selle aja viietärni vaadetega viietärni hotelli. Jaa. Ja sa valid selle, kui sa tahad. No kuulge, enam ei ole paremat. Sa lähed järve äärde päikeselooja, paista, mere äärde. Kuulge, enam paremat lahendust ei ole olemas. Suurepärane. Mis, jah? 76 000 saart on Soomas. 76 000. Wow. No see on ikka väga palju. Vaata, et sa kõik need jõuad läbi käia siis. No muidugi. Absoluutselt. mis on järgmine asi sinu nimekirjas, sest minu huvi on nüüd küll väga, väga Nii. Kõrge. Oh, teine on. Ma arvan, et see ei ole mul teisel kohal, aga ta on siin kirjas. Ma tahan kasvuhooned ehitada, sest ma olen mitu aastat tahanud seda teha. Mul on hästi palju vanu aknaid kogunud mitme maja lammutuste pealt, nii et ma tahaks teha vanadest akendest kasvuhoonemaale. Kuhu, miks, mis sa seal kasvatad, kust selline... Mina ei tea, Sonja kasvatab kindlasti midagi seal, et ma tahaks ehitada selle valmis. Ma olen nii kaua, seal Telliskivis on üks vanadest akendest ehitatud kasvuhoone. See on väga ilus. Ja minu meelest on seal KPK vastas üks. Saab vaadata, see on väga kena. Ja ma olen kunagi ammu ka Pinterestist leidsin, mulle nii meeldib ja ma tahaks seda väga endale. Ma kujutan ette, kuidas seal on Pinterestis nagu üks board, mis on camper vanni inspiratsioon ja siis on kasvuhoone inspiratsioon. Kohe tekib küsimus, et mis boarde sul seal veel on, aga kui sa oled nii kõva ehitaja, siis kas sa ei ole mõelnud äkki jõudsega ameti vahetamisele? Jaa, ma olen küll mõelnud, ma võiks automehaanikuks hakata, kasvuhoone ehitajaks, maja ehitajaks, elektrikuks. Ma olen mõelnud küll. Väga talendikas selle lool. Seda ma tahaks tegelikult arendada endas. Nii et kui kellelgi on ikkagi vaja abi, siis ma üleüldiselt tean kõiki vastuseid. Minu allikad ütlevad mulle, et sa oled isegi puuanni ise heitanud. Jaa, see oli lahe projekt. See oli väga suurtel kultuurse valdkonna inimese töö tõttu seotud põhjustel. Ma heitsin selle nii-öelda mulle filmi võtted ja ma tundsin seda, et sa oled võtetel mitmeid päevi järjest nädalaid ja sa ei näe, et midagi sünniks. Sa teed kogu aeg tööd ja sa ei saa, sul ei teki füüsiliselt mitte midagi. Et, noh, kui sa teed video, et sul tekib mingi füüsiline asi vähemalt või midagi meisterdolt, sul tekib füüsiline asi, aga kui sa mängid, sul ei teki mitte midagi. Lõpuks tekib DVD. Hea juhul on ju. Täna peale teki DVD-sid ka enam. Ja siis ma tundsin, ma pean midagi tegema. Ma näen, et kui ma oma töötunnid sinna sisse panen, et midagi tekib sellest. Ja siis me läksime mu sõbraga maale ja ma olin ühe onni juba ehitanud, mis oli väga, väga, väga halb. Sellest ei ole mõtet isegi rääkida. Ja siis meil tekis mõte, et me ikkagi ehitame selle valmis. Meil tekis umbes kell 12 päeval tekis mõte ja õhtul kella 8 olime pannud esimesed karkassi laualt püsti. See on 6 meetri kõrgusele ehitatud onn. Ja meil oli eesmärk see, et me sööme õhtust seal puu otsas ja... Saime sellega hakkama ja sealt läks edasi ja nüüd ta on näge. Nüüd mul lähevad muidugi töömehed peale, et see on nüüd üks asi, mida ma ei oska, on see, et arvutada välja kandevõimet. Aha. Et ma täpselt ei tea, et ma tunnen, et ma tahaks, et keegi vaataks. Mul on see valmis ehitatud mingil määral. Ta on mitu aastat nüüd tegelikult valmis juba, aga lihtsalt
Siuksed asjad vajavad seda, et see oleks kindlalt, et ta kannab inimesi. Sest et hetkel ma ei ole enam kindel. Enam ma julge. Enne ma lasin kõikidel minge, aga nüüd mul on tekinud, kui ma olen ehitanud rohkem, tunned, et see ei pruugi kõiki kanda. Ja sa tundsid, et tulles selle juurde tagasi, et näitlena sa tunned, et sa ei saa seda mingit füüsilist asja, et siis sa võtsid selle projekti selle põhjusel ette, et sa tahad näha, et sa oma kätega teed midagi füüsilist valmis. Ja just, ma olen päris paljudega rääkinud sellest pärast seda, kui ma tundsin seda ja paljudel ongi see, kes teeb täiesti utoopilise asju tehatakse selle nimel, et näha, et midagi tekib ja need üks lavastaja käib Lõuna-Eestis selle kombainiga põldu, mis selle nimi, mis sa teed sellega, põldu lõikamas. No jah, mitte niitmas, aga lõik, vist kudagi. Küll jah, ütleme siis lõikamas. Ma ei tea, kuidagi kutsud seda. Igastest, no sest, et seal sa ju teed ka põllu peale, sa jah. Näed, kuidas sa ära, oled ära lõiganud selle ja Näed oma töötulemust. Ja näed töötulemust koheselt, sekundiga. Mm-hmm. Mis sa arvad, kust sinu see looduse armastus ja looduslähedus üldse pärineb? Ma arvan sellest, et ma olen tohutult palju oma vanavanemate ja vanematega olnud looduses. See on minu jaoks alati olnud osa. Kõik suved on, ma olen ikka väga harv olnud Tallinnas suved, teeksid linnas üldse. Ja sõbrad on mul olnud sellised, kes on olnud loodusuvilised kogu aeg ja lastest saati ja me oleme väga palju matkanud nendega, et see on ilmselt lihtsalt nagu kasvanud mu sisse, et ma teistmoodi ei saa väga. Mm-hmm. Kas sa ennast tulevikus näed elamas maal või linnas? Sest praegu sa elad linnas? Linnas elan, ja see on kahe otsa kasi. Eks lõpuks tahaks ikka maal olla, aga mulle tegelikult meeldib selle juures ka see, et teda ei ole igapäev ka. Mm. Et see on, seda enam on see kaif suurem, et sa lähed sinna kas või nädalavahetuseks või kuus ühe päeva ja see suudad enda patareisid jube kiirelt laadida. Ma ei tea, kuidas see mõjub siis, kui ma elaks terve aastamaal. Äkki harjud ära sellega siis? Äkki harjud liiga ära ja ma ei tea, siis ei oska linnas olla enam. No ma ei tea, see mõttes korona näitas natuke, et siis ma olin pool aastat peaaegu maal võibolla vähem. Ja seal tegelikult oli üli lahest, et sa said näha, kuidas... Iga päev kõnnid mingit samasugust trajektoori ja sa näed, kuidas muru hakkab kasvama, taimed kasvad, oksad lähevad pikemaks, lehed tuled välja, iga päevaga rabarber tõuseb. Et no selles mõttes, et seda oli lahe näha, mida muidu ei ole mitte kunagi näinud. Mm-hmm. Et seda andis see aeg kindlalt väga palju ja see oli nii kift näha, kuidas loodus ärkab. Jah, võibolla siis oled tulevikus see inimene, et sa oled linnas, aga sul on sõge maakodu kindlasti. Ja siis sa elad nagu... In between. Jah, in between places, jah. No ma võin 100% kindel olla, et mina kasvuun, et see suvi ehitama ei hakka. Võibolla äärmisel juhul ma aitan oma vanemaid ajatöödega. Aga no sellega see asi piirdub ja see on ka vist ainult eeldusel, et mu vanaisaga meie juures on, et siis see on selline pere kvaliteet aeg minu jaoks. Aga eks näis, no me oleme üritanud 3 aastat kasvuun, et luua. Enda laeda. Ja noh, 3 aastat on mööda läinud ja seda kasvuhoonet seal ei ole. Sa saad osta valmis kasvuhoone, mis sa paned ise kokku. Mm-hmm. See on ainult õpetus, see on nagu Lego. Ma jagan oma vanematele seda plaani, vaatame kaugele, me sellega jõuame. Igal juhul ma kutsun, jaa, Frans, sina tuled appi ja ma just tassin öelda, et Helen ja Anna, te tulete ka. Ja siis meil on terve kasvuhoone tiim läheb tööle ja suve lõpuks on kindlasti valmis. Minu meelest see võiks olla nii, et sa alustad üksinda, teed selle kohta video, siis tuleb teine inimene juurde, siis lõpuks tuleb tööde juhataja. Siis tuleb tööd juhata, vaatab üle. Ja siis me lõimutame kõik maha. Ja siis teeme kõik nullist korralikult uuesti. See väga tore. No ühesõnaga, vaatame kaugele, me sellega jõuame. Mis on järgmine asi sinu bucket listis? No nii. See on väga tore. Nii. Ma tahan paadi luad ära teha. Väike paadi. Tegelikult ma pidin juba nüüd, täna pidin juba olema loengus. Aga kuna me lepsime kokku, et sõbraga, kellega me teeme, seda tal tuli, ta on ülikoolis ja kirjutab seda lõputööd ja nüüd on ta lihtsalt kaitsmise perioodi. Ühesõnaga, ta sai aru, et ta ei jõua. Nii et see lükkus suvesse ja me tahame paadiload ära teha ja kõvasti purjetama hakata. On sul ka oma paad? Ei, mul oma paad ei ole. Aga plaanid soetada? No, ühel päeval võiks ikka olla üks purjakas. Mis sa tale nimeks paneksid? Lennuk. Lennuk? Jah. Nunno? Väga vahva valik. Tead, kust see pärit on või? Ei. Vaat see jääb vaatajat öelda. Kust on pärit paat, mille nimi on lennuk? Mul on nii tore kiusata. Mul on nii lõbus enda. Ei, ma sain hoiatuse, et Frans võib olla sellist tüüpid, kes vahepeal teeb nalja. Aga ma olen ise samasugune. Ma ei tee nalja. Ei, sa ei tee nalja. Sa tõsiselt. Tegelikult see on Kalevipojast. Ah.
Nüüd ma juba peaaegu soovin, et sa poleksid öelnud, sest nüüd on nagu ebakultuurne ma olen, aga vähemalt sa oled siin, et meid harida. Jaa, sellepärast, et ma ei tea ka tegelikult peaaegu mitte midagi. Mul on need kaks fakti, mis ma õppisin kodus selgeks, et tulla siin. Kas sul kasvuone ehitamise kõrvalt paadilubadega kiireks ei lähe või paadiload on ikkagi eespool seda kasvuonet? Ei, ma olen in between. Ma olen nii linnas kui maal ja siis ma saan teha mõlemat. No paadimaailmast mina väga palju ei tea, ainus kogemus on siis, kui ma tuubiga väiksena ma isa kaadritaga sõitsin nagu, no see tuub, millega sa sõidad see õhupall või? Ei, no see, millega sa saad sõita talvel mäest alla ja siis suvel kaadritaga ja, vee peal sõita õhu, jah, no see jah, põhimõtteliselt õhupall, rõngas, sõrik kus see siis tundis saad sõita, see oli traumeeriv sest ma kogu aeg kartsin, et see läheb ümber nii, et mul... no siis sul ei ole paadilube vaja ei ole vaja ja ma saan ilma nendeta suurepäraselt hakkama, aga mul hakkab väikene pilt silme, et te tekima on ju, et sinust siis suvel on ju, et sa hommikul ärkad ülesse, haarad hommikusöögi kõrvale, haarad hommikusöögi kõrvale kasvuonest mingi kurgi on ju, võibolla kohendad seda kasvuonet seal veel, kui see arengu järgus on ja siis lähed paadilube tegema. Ja umbes midagi sellist. Soomega tuli mulle veel meelde see, et minu meelest on Soomes siuke pull, Nii. Et sul on sünniga kaasa tulevad load. Oh. Mingi siuke jama on, et sul on kohe paadiload olemas. No siis võibolla oleksid soopis pidanud Soomes sündima, kui see on nii palju saari on ja need paadiload ja puha tundub nagu sinu koht. Jääme väga ootama sinu reisi Soomesis ja jäädvustusi sealt Soomemaalt. Mis on järgmiseks? Sa oled hommikul ärganud, sa oled võtta kurgi oma kasvuonest, mille sa ise ehitasid. Sa lähed natuke harjutad paadilubade jaoks. Mida teed järgmisena? Ma harjutan paadilubad. See on õige märksõna. Sellepärast, et ma tahaks väga purjelauaga sõita. Ma avastasin selle asja eelmine aasta. Mm-hmm. Purjelaud on siis põhimõtteliselt surfilaud, mille peal on puri. Nii lihtne ongi. Ja ta imekombel on minu maakodu rannas on mingisugune sükkene konteiner, mis on täis purjelaude. Ja nii, et seal on täpselt tegeletakse seal sellega. Talvel sõidatakse jää peal ja suvel sõidatakse siis merelaintes. Ja see on jumala gift. Kui sa saad selle lõpuks, ma käisin vist paar päeva ilmine aasta, mul ei olnud rohkem seda vaba aega. Nii, et ma sõitsin ja see on jumala tuus, kui sa lõpuks saad aru, kuidas seda tuult kätte saada. Sest et noh, kui tuul tuleb, eks ole näiteks kalda poole, siis on ju kuidagi loogiline, et sa sõidad, saad kalda poole lihtsalt sõita, et tuul lükkab sind kalda poole, aga tegelikult sa saad sõita ka vastutuult. Ja kui sa hakkad seda nõkse kätte saama, et kuidas vastutuult sõita, siis kaldast eemale ja tagasi, see on jumala kift ja lõpuks tekib päris kiire hoog sisse ja see on väga äge, väga äge. Mis sa ütleks, kui raske on seda käppa saada inimesel, kes pole kunagi varem proovinud? Mina ei olnud ka eelmine aasta kordagi proovinud ja mina sain esimese päevaga lõpuks ikka sõitsin. No ma ei tea, mis see päevade tundides võrdub, ma arvan, et mitte väga palju, aga ta ei ole väga raske. Põhiline on see, et sa kukud alguses hästi palju vette. Aga kas see ole nagu hirmus, et see kõik kukub sulle peale või kukud kuidagi? Kukud sellega vette. Kukud koos tegelikult, kuna sa lükkad selle kas siis eemale endast selle purja ja hüppad ise vette, et seal tegelikult ei ole mitte midagi hullu. Ma olis kujuta ette, kuidas ma kukun selil ja see kõik kukub mulle peale ja see mõte sellest ei ole eriti julgustav. Aga ei kuku, sa lükkad eemale. Lükkad eemale, okei, okay. Selge. Siis võibolla see võiks olla asi, mida katsetada. Kindlasti. Sest ma olen varasemalt laua peal ainult proovinud kuidagi seal püsti seista üldse, mis ei läinud eriti edukalt, aga jällegi lõbus oli. Aga vaat see ongi see, et jalgratas on hea paralleel. Nii. Seisva jalgrata peal on palju raskem olla kui püsti kui liikuva peal. Nii, sellega täpselt sama, kui asi liigub, siis tegelikult tasakaalu hoida on palju lihtsam. No siis võibolla lisame ka selle meie bucket listi, eks näis. Ja kui ma ei eksi, siis meil on veel viimane tegevus sinu nimekirjas jäänud, jah? Ja see on üsna loogiline ka. See on paaripäevane matk looduses. Üsna loogiline, sest et eelmine aasta ma ei jõudnud seda teha. Ja see aasta ma tahaks. Ja kuhu täpsemalt... matkata plaan on. Me siin enne salvestust vaatasime, et noh, et näiteks Tartusse vist sa kõnnid kaks päeva umbes on ja aga noh, et kui sa räägid loodusest, et mis koht sul täpselt plaanis on? Mul ei ole veel tegelikult plaani. Okay. Ma tahaks, ma ei tea, Eestis on nii palju ägedaid matkaradu. Tahaks või tea Soomes seda üldse. Ja. Ma ei tea. Ja siis, kui sa oled Vänniga sinna läinud, ja, kõik saared siis... läbi käinud ja siis teha veel üks matk otsa. Mu ema käis Soomes matkal, seal on siis Soome tippus polaarpäeval
Eks siis see tähendab seda, et kordagi ei lange päike ära. Ja ta ütles, et see oli hästi veider. Tundubki huvitav näha, et sa matkad ja see tegelikult keha väsib ju kogu aeg. Aga vaim ei saa sellest aru sellepärast, et ere taevas on kogu aeg. Ja see tundub väga huvitav. No kui sa peaksid algaja matkajale mõnda rada soovitama. No ma olen ka mõned matkad oma elus teinud. Koolis meil oli loodusklass, siis me valgesin matkamas. Ma olin alati see, kellel jalad olid muidugi villis, aga tuju oli hea. Nii et, aga ma ei ole kunagi vabatahtlikult ise käinud. See on alati olnud seoses kooliga või mingi üritusega, kus see käis nagu asja juurde. Kuhu ma võiksin oma esimesele suve matkale minna? Et see ei oleks liiga raske võibolla. Meil on see Oandu Ikla rada on ju. Ma arvan, et kui sa alustad kuskilt igastes Ikla on, eks ole, all Läti juures ja Oandu on siis alt ja lähedal ja kui sa saad kuskilt lõpust lõpus hirge võtad, ma ei tea, oleneb kui pika sa tahad igastes jäda lõppunktiks Oandu siis ükskõik kust sealt ma ei tea, kas kuskil saab äkki rongiga lähedale või ükskõik millega, et sa lähed sinna ja lõpetad igastes Oandus on väga äge mets seal on väga äge rand ja seal on hea kõrts, kus on väga hea seenesupp ka veel pärast või ma ei tea, mis seal kõike saab igastes, see on väga hea lõppunkt nii et ma soovitaks seda see on väga, väga äge matkarada on seal Mart, kui ma selle seene suppi sealt välja jätan, siis tundub hea plaan küll. Ma ei ole seente sõber eriti, aga ma pean selle jahpeam üles märkima pärast siin monteerides kõik need soovitused ja siis vaatan, mida ma nendest ka ära katsetada jõuan. No plaan tundub suurepärane. Kas sa arvad, et sa ka kõike seda ühe suvega jõuad? Ma arvan, et ühe akna ma maale jõuan viia, siis äkki ma paadilube jõuan ära registreerida ja siis... Purje lauaga ma sõidan kindlalt. Jah, ma jõuan kõik ära teha. No suurepärane. Ootame kõiki jäädvustusi sinu suve tegemistes siis. Kui sa nüüd peaksid ühte nendest tegevustest mulle soovitama, mis ma peaksin nagu 100% see suvi ette võtma, siis mis sa soovitaksid? Kämperiga lähed Soome. Midagi teostatavamat? Mis seal teostamatu on? Sa ei pea Soome minema. Alusta Eestist. No nüüd sa andsid mulle paraja pähkli. Aga sul on load olemas? Jah. Ja seal põhimõtteliselt ongi kõik. Eegas... Süüa saad kaas osta, teed seal, seal on kõik olemas. Kui sa rendid ka kämperi, ma siis mõtlen, seal on kõik olemas. Kuidas seal selle voodisituatsiooniga on? Mitme inimesega ma sinna mahun minema? Sa saad, enamasti on 2-4 okay. vist. See on okei, okay. üksinda Võibolla ma ei ka. Ei, muidugi mina sõpradega, minge neljakesi. See on väga lahe, seal on, kuule... Pärast sa ostad selle kämperi ära endale. Ja pärast seisab kodus mul selle kaatri kõrval, seisab kämper ka veel üks. No siis, jah, mina oleks arvatavasti midagi lihtsamat valinud, aga mul on väga hea meel, et ma selle otsustuse sulle. Sa pead selle ära tegema. Jah, nii et see suvi ma võtan siis selle ette. Ma ei tea veel, kus ma selle saan, ma siis kirjutan sulle, kui mul on vaja soovitust, et kus ma selle võiksin saada. Jah, need on... Ühesõnaga, ma võtan suga sel teemal siis hiljem ühendust ja millalgi see suvi me siis selle peame ära tegema. No, igal juhul väga põnev. Me võiksime kas või sellest jutust, mis me oleme siia maani rääkinud, terve eraldi episoodi teha, aga kuna siin oli nii raske siia külalise tooli saada, siis ma pean kõik oma küsimused ära küsima. No nii. Alustame sellest, et mul oli hiljuti väikene kriis ja ma sain aru, et mul... su kaastundlik nägu. Ma sain hiljuti aru, et... Mul ei ole eriti suuri unistusi, sellised nagu on inimestel filmides, et sa kujutad ette, et ma ei tea, Victoria Villig on ju, õpib montaaži usas, tema unistus on saada kunagi Oscar mingi filmi eest, mis ta monteeris. Või noh, ükskõik mis selline näide. Mul on kaks küsimust. Esiteks, kas ja kui siis millised unistused sinul on ja mis sa mulle soovitaksid, kui ma tunnen, et minul mingid selliseid suuri unistusi pole või mis sa üldse sellest unistuste teemast arvad? Mina arvan seda, et sul on olnud unistusi. On. Kus sa täpselt tead või sa lihtsalt pakud? Ma pakun. Okay. Kindlalt on. Ja võimalik. Ma nii pidi sul on pole olnud mõelnud. Suuri unistusi, ma arvan. Ma arvan. Nii. Kas sa oled nendest mõne ära täitnud? Võibolla. See tähendab seda, et sa oled oma suuri unistusi täitnud ja kogu aeg ei olegi neid olemas. Väga lihtne. Kogu aeg ei saagi olla unistusi. Mul hetkel on ka selline periood, kus mul on olnud väga suured unistused ja väga suur selline orienteeritud liikumine selle suunas, aga hetkel on näiteks juhke periood, kus ma olen täiesti lõdvalt võtnud sellel, et
ma ei ole sundinud ennalt orienteeruvalt liikuma sinna suunas. Mul on olemas muidugi suured unistused, mingid suured plaanid või idee, mis võiksid kunagi teostuda, aga see on see mingi vaheetapp, kus veel sa ju ise otsid, kes sa oled, mis sa täpselt teed, kas see, mis sa hetkel teed, on õige. Selles mõttes on täiesti normaalne. Selles mõttes, et sa ei ole mingisugune inimene, et sul ei ole unistusi kunagi olnud, see oleks palju hullem variant. Ei, ma ei ole kunagi unistanud. Ei, kunagi pole unistanud, mitte millestki. Oskad sa mõne näite oma mõnest suurest unistusest tuua või sa oled pigem see, kes plaanid hoiab saladuses? Ei, mis ma ikka saladuses hoian, et ma filmitegijana on, filmitegijatel on väga lihtne tegelikult see unistus, nagu Viktorial on. Et minul oleks unistus, et võiks mingi filmiga kas, kus ma mängin või mida ma olen teinud, saada mõnele suurele festivalile. See on üks sükkene tore eesmärk. Ta ei ole sükkene asja, et kui sa filmid teed, et sa nagu selle järgi kuidagi spetsiaalselt möllad, aga see lihtsalt on mõnus asi, mida kuklas hoida, et see, kas ma vaatan sükse pilguga, et teen ta valmis või eeltöö, et kas sellest filmist võiks saada hea film ja läbi selle tekib mingisugune siuke filter, mis aitab rohkem panustada võibolla sellesse. Kuna tekib tunne, et ei see praegu siin, ma näen neid ohu kolmnurki, et see ei tööta praegu siin, et see jääb tänaval seisma kuskile. Ja sa mainisid, et sa oled mõned oma suured unistused ka juba ära täitnud. Millised need on näiteks? No, unistus on olnud filmis mängida. Unistus on pearoll saada, unistus on olnud, et ma teeks ise filmi, et no sellised unistused on olnud ja nüüd ma olen täitnud, unistus on campervan, see oli suur unistus. Sellega Soome minna, saab sellega Soome minna, sõita seal suomalastega. No väga vahva, selles mõttes paneb mind paremini tundma küll ja ma arvan, et see ei ole ainult mina, kes ennast nii tunneb, kindlasti vaid mitte. Ma olen ka teiste enda vanustega rääkinud ja see selline unistuste puudumine vahepeal lööb täiega errorisse, et kas kõik püüdlevad kuugi ja ma olen see ainus, kes on rahul praeguse olukorraga, aga see on hea, kuidas sa selle panid, et see on vaheetapp. Mõtlegi see vaheetapp, see on täiesti normaalne. Ja et jõuavad need uued suured unistused kindlasti ka veel minuni tulla. Kui sa peaksid me kuulajatele andma ühe sellise mõttetera selleks suveks, oskad sa kohe paugu pealt midagi sellist jagada? Sest sa tundud selline inimene selline väga resourceful, et kui sinuga pikalt rääkida, siis siin on palju quote, mida kirja panna, soovitusi, mingeid põhimõtteid või võibolla selline... No jah, mõttetera on hea üldine sõna. Mingi asi, mida meeles pidada selle suve vältel. Tead, sa tegelikult ütlesid, et mind võiks quote'id on ju, aga nii. Ma quote'in sind praegu tänasest päevast ja ma arvan, et see meie kõigi suve, selle suve quote on see, et villid jalas, aga tuju on hea. Jumest see on geniaalne, see on mingi uus laul. Jaa, ei, me peame villid jalas, aga tuju hea. Me peame sellest mingi plakati tegema ja camper vänni seinale panema. Absoluutselt, geniaalne ju. See on selline hea inspireeriv mõttetera selleks suveks tõesti. Aga tuju hea. Kui sa peaksid soovitama, ja ma võtan suht kõik soovitused, mis sinult võtta on, mingit sellist head kohta, kuhu suvel õhtul sõpradega välja minna, siis mis sa oleks? Tallinnas või? Tallinnas, jah. No võibolla ka Pärnus on päris palju rahvast soovitivist. Jaa, igal pool on väga palju inimesi. See on hullu meelne. Nii, no Telliskivik, täiesti klassika, Potik või see, et mis see uus Põhjala tehas? Jaa. See on tuus, see Potiku ala ja kõik, mis seal on tehtud, mulle väga meeldib see. Siis Kalarand, ei mitte Kalarand, ei on Kalarand või? Mis on seal tipus? Helen oskab kus öelda. Kus talisuplejad käivad? On Kalarand. Kalarand ei, see on Linnahalli juures. Ei, Pikakari on väga tore koht, see mulle väga meeldib. Seal on ilusaks tehtud, seal autoga saab ligi ja väga mõnus rand. Minu mõelest Tallinna kõige parem rand on seal. Siis oho. Tallinn veel. No, kus siin käia? Tegelikult Nõmme karjäär on tõesti väga tore. Seal võiks minna. Ja seal on see mingi wake park. Jah, vist küll, jah. See on tore koht ka. Sinna võiks minna. Nii, läheme edasi. Tartus on see Emajõgi on... Ei, jah, Emajõgi. Tartus on Emajõgi. Mida mööda on need igast putkad loodud sinna suveti. Jah, see on ka äge koht. Võt Tartusse ma ei olegi kordagi suvel niimoodi... Ilma mingi eesmärgita sattunud, lihtsalt, et hängida. Õhtul võib sinna väga vabalt minna. Seal on enamasti soe tuul, sest et ta on ju mandrimaal, seal ei ole, majad on ees. Selge. Midagi hullu seal ei toimu, väga mõnus on. Pärnus.
Ma ei tea, no seal on nii palju inimesi. Jah. See ei ole selline lemmikkoht sul suviti. Ei, tegelikult on. Tegelikult mulle meeldib. Mulle väga meeldib. Ma just hakkasin mõtlema, et kellele ei meeldiks Pärnu suvel? Jaa, ei, Pärnu on tõesti, tal on nii mõnus suvevaib on juures, et need majad seal kuidagi ja tänavad ja kõik nagu mängid kaasa. Haapsal on ka väga ilus. Hmm. Panen ka selle oma nimekirja, sest siit tuli praegu nii palju soovitusi. Ma mõtlesin, et ma nagu hea, kui me ühe saame, kui ma sult niimoodi spontaanselt küsin, aga sellest võiks terve nimekirja praegu teha. Nii et, sellest võiks eraldi saate teha. Super, super. Jaa, Minu Franz soovitused. Ja tema soovitused suveks. Kuske ja suvel. Sellest saaks terve sarja teha. Keegi äri idee, võtke kätte, tehke ära. Ühesõnaga, minu igasugune uudisimu on nüüd igal juhul saadud, on nüüd igal juhul, kuidas sa ütled seda korrektselt? Saadud rahuldatud. Minul pole rohkem uudisimu, ma olen kõik saanud oma küsimused. Ma minemes. Kas kuuled eristavad, et täna ei ole tavaline päev, millal me seda podcasti salvestame. Nii pikk päev on, aga minu mõte... Teeme uuesti. Minu mõte jääb samaks. Saingi küsimused, mida? Siin kohal soovitan ma kõikidel, kes meid hetkel Spotify's või niisama kõrvaklappidega kuulavad, tulla YouTube, sest mina tõesti naiivselt arvasin, et hakkan seda episoodi vaikselt lõpetama, kui Helen kaadri tagalt järsku hüüdis, et Maria, meil on veel küsimusi, nii et Helen tuleb nüüd meie podcasti kaadrisse sisse ja hakkab Fransult küsimusi küsima. No aga me oleme 42 minutit salvastanud. Vahepeal oli... Mis sa veel Pane veel, no. Pane edasi. Okei. Okay. Ääri-veeri. Me ei ole üheski episoodis nii palju pause teinud kui selles episoodis. Mitte kunagi. Mina olin siin hetkel parasjagu just enda saadet kokku tõmbamas, kui Helen ja Anna kaadri tagant ütlesid, et Maria, meil on veel nii palju küsimusi, see on nii põnev, nii et nüüd tulevad meil Helen ja Anna, kes küsivad mõlemad ühe küsimuse Fransu käest, mis meil küsimata jäi. Tule. Või on rohkem vä? No kui on rohkem, siis on rohkem. Tule siia. Helen on meil juba korra niimoodi saates käinud. Palun. Vandust väga, mul on palju rohkem. Oota kaamerad. Mul on palju rohkem küsimusi kui ainult üks. Nii, alustame. Ma olen jälle siin taga. Tuuse püsti, siis seda on paremini kuulda. Aga. Oota, ma pean vaatama küsimusi. Ma vist pean ise need küsimusi küsima. Ma võin esimesena küsida seda, et meil on saanud väikseks traditsiooniks siin saates küsida inimeste äratuskella helinaid, sest kui meil Kelli Sildaru käis, siis ma niimoodi ülispontaanselt küsisin ja see osutus väga menukaks ja inimesi väga huvitab, sest see näitab minu mõelest inimese kohta nii palju. Oled see, kes ärkab nagu selle tugeva alarmiga või äkki sa ärkad üldse ilma äratuskellata? Ma enamasti ärkan ilma ülesse, aga mudjugi, mul on olemas. Mudjugi sa ärkad ilma ülesse. Tundud aga mul on alati olemas. Ja mul on... Kui mul on niimoodi, et mul on iga päev üks see, mis on iga päev on. Ja see on... See nagu, mis on iga päev samal kella ajal? Iga päev samal kella. Mis kell? 8.50. Okei. Okay. Aga siis need, mis ma juurde panen... Nii. Ma austan, et ma ütlen ausalt, ma ei ole neid helisid üldse vaadanud. Nii et ma ei tea, mis mul on. See, mis tuleb. See tuleb. Mis on näiteks viimane? See. Lase meile seda kohe niimoodi... See on ebameeldav. Aga oota, aga see, mis mul on iga hommik... See on hästi mõnus. See on nagu see televisiooni algus minu meelest. Aga ma ei tea, kuidas ma leian, mis selle nimi on. Ma arvan, et ma isegi vaatab klõpsi seal. Näe. Ja see osutus minu jaoks... See tasab sille Ja see osutus minu jaoks liiga uimaseks üks hetk, hakkas liiga hommikuga seostuma, aga ma näen seda analoogiat. Seda seostuks õhtuga või? Ei, ma pean seda iga mõnedaga vahetama, muidu mul tekib liiga suur rutiin. Nii, Helen, kas sa oled leidnud oma küsimuse? Ma tulen. Kus sa tuletud? Ma tulen siia, see on natukene lihtsam. Nii. Ma just avasin, et Maria on kõik mu küsimused ära kustutanud siit. Ma üritsin realistlik olla meil piiratud ajasuhtes. Ei, aga ma nägin eile õhtul nii palju vaeva, sa kujutad, et... Aga sa saad ju ajaloos tagasi minna. Aga ma lähen, kus sa oled, ma kus lähen sa, mis fail see on sul? See on küsimuste fail. Ma lähen oma mõttes natuke tagasi. Ma nii. Proovin meenutada. Nii. Ja ma tean, et üks hästi oluline küsimus oli see, et kas Franz Malmstenil on ebakindluseid? Jaa. Seda ei olnud seal nimekirjas. On, see on siin samas kirjas. Okei, okay, no see on... Okay, ja. Ebakindluseid. Absoluutselt kõigega on. Iga asjaga on lihtsalt... kui ma midagi teen, siis ma enam väga palju seda välja ei näita. Aga see on enamasti olemas ikkagi mingisuguse asjaga.
laulmine on üks kõige suuremaid, ma arvan. Ja ega näitlemises on ka selles mõttes, et kui ma lavale lähen, siis mul ei ole mitte midagi enam, sest et siis on ju kõik töö tehtud, et nii hästi kui on ette valmistatud, nii hästi see välja tuleb. Aga mingit asjade kõik on, filmi puhul on seda natuke rohkem vist olnud, sest et seal sa enamasti teed esimest korda seal samal hetkel, kui te salvestate. Aga ma mõtlen, need on kindlalt. Ma mõtlen, et kui laulmine on üks nendest, siis kui raske või vastupidi lihtne oli võtta vastu otsus minna üldse maski saatesse, kus sa ju peadki laulma? Jaa, ei oligi raske. Selle mõttes, et ma ikkagi ütlesin, et me peame tegema enne lauluproove, et kui te ei olete kindlad ja siis, et me teeks natuke rohkem lauluproove kui tavaliselt võibolla, et ma lihtsalt ma ei olnud kindel selles. Nii et ta tuligi ikkagi läbi selle, et ma lihtsalt tahtsin, et me teeks põhjalikumalt eeltööd, et ma saaks ise ka kindel olla. Nii, kas sul on midagi, mis sind räigelt närvi ajab? See oli Heleni küsimus ka. Ja, sest et võt, sa oled kogu aeg nii rahulik ja nii fun. Olen fun. Või? Ja tõesti, väga hea energia. Kas sul on midagi sellist, mis räigelt närvi ajab? Mind ajavad rumalad inimesed närvi. Ei, tagasi rewind sellele, kui ma ei teadnud, kus see paat nimega lennuk pärit on näiteks. Ei, tegelikult see pigem on mitte see, et sul on inimesel puuduvad faktiteadmised, sest et olge mahus, et ma ei tea, kui ma ristsana lahendan, mida ma lahendan kogu aeg, siis ma ikka veel ei tea nagu enamus asju, mida ma olen ära õppinud ja mul lähevad kogu aeg meelest ära, see on täiesti piinlik. See on täiesti kohutav, googelda teile, mis on mingi klassikaline, raua, keemiline valem ja sa unustad selle järgmiseks päevaks jälle ära. Sa oled seda viiendas klassist peale tuupinud ja see lihtsalt läheb meelest ära, on see A, U, A, G, E, U, mis see on. Ma ei tea, kuidas see juhtub. Aga pigem on siukene inimeseks olemise rumalused, et ei osata kuidagi olla... Kui kaks inimest saavad kokku ja hakkab mingi tohutult ebameeldiv õhkond tekib või annad talle mingi lihtsa ülesande, et kohvi keeta või ja ta jookseb sellega kokku. Mingit sellised, no ma ei oska öelda, seda on nii raske sõnadesse panna, aga ma arvan, et kõik me tajume, kui ma ütlen seda, et kui inimesed on natuke toitud, et siis see ja selle tõttu on see, et sa pead hakkama neid nagu ise suunama ja lõpuks lihtsalt võtad üle selle ülesande. Võibolla on see, et ei ole enda ülesannetele pädev. Ja, et ta ei ole nagu valmis selleks, mida ta tegema peab. Me ei tea. Ja, ei, mõistetav. Väga hea vastus. Kas sul on mõni guilty pleasure? Mis on eestikeelne väljend üldse sellele? Ma oleme seda mitu episood järjest üritanud leida, aga ei ole vist head. Ei ole head väljendit. Nii et guilty pleasure. Guilty pleasure, oota. Ma hakkasin teise, okei, nii, mõtleme. Tooge mingi näide, mis ma saan aru täpselt. Näiteks minu guilty pleasure on aegadel, kus graafik läheb hästi kiireks süüa igaks toidu korraks Hesburgerit. Aa, lahe. Mulle meeldib ka Hesburger. Meeldib ma. Mulle meeldib ka tanklatoidud. Need on väga head. Siis ma olen nii palju pidanud neid sööma oma elu jooksul. Ja need on väga head. Aga guilty pleasure... See on nii keeruline küsimus. Kindlasti on. Soonia teaks kohe öelda, ma tean. Teine inimene oskab palju lihtsamini öelda ise, nagu hakkab mõtled, mis asi see guilty pleasure mul on. Kuigi minu mõelest inimesed, kes võibolla ei oska ka seda guilty pleasureit nimetada, võibolla see tähendab ka seda, et sa ei tunne enne süüdi asjadega. No näiteks kui ka mina, no ma ei tea, kas ma ütleksin, et see Hesburger söömine on guilty pleasure, sest nagu ma ei tunne enne süüdi, kui ma seda teen. See on lihtsalt väga jämma ja nii ongi. Nii et võibolla me saame hoopis seda sellest vastusest järeldada. Süüdimatu, lihtsalt täiesti süüdimatu. Ma kindlasti on peab olema, aga mul ei tule meelda, ja mis see võiks olla. Siis jääbki midagi järgmiseks episoodiks. Jah, koduseks teeks. Jah. Mul oli veidra harjumuse küsimus ka, aga see läheb samas sauku kinda. Ja mina ütleks, et näiteks rissanade lahendamine on võibolla natukene selline ebatavaline. Mis päeva osas sa seda tavaliselt teed? Kas samal hetkel, kui sa paperajalehte loed? Sest kui ma kuulsin seda, ma olin nagu pole võimalik, et paperajalehte loeb noor inimene, kes ei õppi ajakirjandust. Aga kummaline. Ega ma, selles mõttes mul ei käi paperajalehte. Veel imelikum, kus sa seda siis loed? No, seal kus seda on.
Ja see pigem on metafoorilises mõttes mul öeldud alati, et see on, no, et see on lihtne asi, millega seletada seda, et kumb mulle pigem meeldib, et kas lugeda telefonist või paperi pealt. Aga ristsõnu ma lahendan nii, kuidas juhtub, mul on laua peal olemas nüüd alati. Mul on igal pool ristsõna, maal, linnas, bussis, mul on igal pool olemas, seljakotis on alati kaasas. Et ma, kui tuleb meelde ja siis ma vahepeal lahendan, ta on väga mõnus tegevus. Väga mõnus. Saime siit ühe veidra harjumuse ja mõnusa tegevuse. See võib küll olla veider harjumus tänapäeval. Jah. Ja. Mul on viimane küsimus, siis ma lähen ära. mis su unistuste auto on? Meil ei olnud seda küsimust nimekirjas. Need on Heleni lisatud siia ja mina ei ole neile oma pilku saanud heita, aga huvitav küsimus sellegi poolest. Campervan. See on räige küsimus. Mul on nii palju unistuste autosid. Ma pean nüüd kõik läbi käima, aga nii. Muidu läheb ikka käest ära. Nii, unistuste autosid on väga, väga, väga palju. Matkaautodest ma tahaks proovida Mercedes-Benzil on Sprinter, Master. Ja ma tahaks, et see oleks siis ilmselt alates 2018-17 mudel, mida ma tahaks endale. Siis see on nüüd vännidest, ma arvan, see suurim unistus, mille, no, millest ma tahaks ehitada endale vänni. Siis maastikuautodest, maasturitest on Mercedes G-Wagon, klassikaline, G-klassis. Täna just sõitis mu ees kärupeal uued Suzuki Jimmid, mis on ka selline kandiline maasturiauto, mida ma tahaks kindlasti ära proovida. Ma lisan siia ka pildid juurde, siis vaatatele, kes seal on nii kursis. Ja pane siis selline metsasambla roheline. Metsasambla roheline, teeme nii. Ja matmustad veljed olid ja see midagi sellist. Ja. Siis, nii, ma mõtlen maasturitest. Ilmselt maasturitest on veel. Nüüd sõiduautode juurde lähme tavaliselt sõiduautod. Hetkel... Ma sõidan nüüd Hyundai i20N-iga, mis on üli äge auto ja ma ei oleks arvanud, et mulle siuke auto meeldib kunagi, aga mulle meeldib see, et see on kiire. Ja ma igaks üks võtsin pildi ette. See on oitsena, kui selle WRC ralli auto järgi tehtud, nii et ta peab kiire olema. Siuke nitra. Nii, aga siis veel, mulle, mis sealt veel? Ise sa küsisid selle küsimuse, nüüd tulevad see ette pärast lõikate lühemaks. Jätka. Nii, siis vaatsin just autofilmi eile. Ja seal oli väga palju ilusid autosid, nii et ma tahaksin kindlasti proovida kunagi Mustangi Cobra versioone. Need on väga laedad. Issa, mul lähevad meelest ära juba, mis autosid ma veel tahaksin proovida. Nii, et Mersud on räägitud. BMW-l on äge. i8 ühte mudelit ma ei ole kordagi proovinud, seda ma tahaks proovida. Nüüd mul on õnn proovida ära Porsche Taycanit elektriversiooni. Nimekiri on lõputu. Nii et see on väga rumal, et seda küsid. See nimekiri läheb, mul on praegu piinlik selles osas, et mul jääb enamus ütlemata, mis ma tahan, siis mul ei tule meelde. Me kuvame nimekirja ekraanile pärast, kui sa meile täispika nimekirja teele paned. Ja siis Teslal on Roadster, üks kiirauto, seda tahaks. Unistuste autod on väga paljud autod. No väga äge. Minu mõelest on selline hea toon, millel ka meie intervju kokku tõmmata. Ja aitäh sulle, Helen, et sa meile selle lisaportsioni siia lisasid. Kas ma võin tegelikult? Ma proovin otsida üles. mitte listi, mitte seda, vaid et meil siin pere chatti tuli just üks nali samal teemal. Mul laeb. Nii, ja. Ma loen selle ette, see on pikk. Aga sellega, maha. Teeme nii, et ei. Sellega me lõpetame selle episoodi, see feidib sellest naljast lõpuni ja see ongi su viimane lõpsena. Nii. Mina lähen politsiametniku juurde. Mu naine on kadunud. Ta läks eile poodi, aga ei ole koju tulnud. Vanus? Ma ei ole kindel, kuskil vahemikus 40 kuni 50, tead, me ei tähista sünnipäevi. Pikkus? Ma ei... No umbes mul õlani. Kaal? Ma ei tea, ta ei ole väga peenike, ega ta ülemäära paks ka ei ole. Silmade värv? Tead, tal on omamoodi hallid, jah. Juuste värv? No see vaheldub paar korda aastas, nii ma ei tea, mis tal praegu on. Võibolla ta on praegu valge, ta oli just punane.
Või oli vastu... Ma ei tea. Okei. Okay. Mis tal seljas olid? Tal viisid olla püksid. Või seelik. Tegelikult viisid lühikesed püksid kolla. Vist olid lühikesed püksid. Mm-hmm. Millise autoga ta poodi läks? Ta läks minu maasturiga. Ja milline maastur see oli? See on, nii, see on 2017 aastal toodetud 16. septembril Pärl Valge Ram Limited. See on 4x4, 6,4 liitrit Hemi V8 mootoriga, mis on tellitud koos Ram Boxi ribaga ja külmiku variantiga. Tal on LED-valgustus, taga- ja esikaamera, kitse nahast, muideks soojendusega ja jahutusega istmed ja sellel on kliimaseade olemas. Ning sellel on voodi jaoks kohandatud sobiv siuke valge nahkkate ja WeatherTech põrandamati ja haake pakett kuldkonksuga panoraamkatus. Siis tal on täielik GPS navigeerimissüsteem, DVD, satelliitraadio, Cobra 75VXST 40 kanaliga, CB raadio, 6 topsihoidjat, 3 USB porti, 4 pistiku pesa, lisaks spetsiaalsed valuväljad ja maastikule sobivad tojorehvid. No sellel on kohandatud sisse tõmmatavad porilauad ja rattakoopa valgustus. Võtke rahulikult, küll me teie maastur üles leiame.